Hai, thank you udah mampir di channel gue, Rido Hafidz. Ketemu lagi di Leak of the Week. Leak of the Week kali ini gue mau sharing leak yang sering banget atau common banget dipakai sama gitaris-gitaris blues di dunia. Leaksnya, motifnya tuh reputation juga, dan skillnya kita menggunakan minor pentatonic. Di depan tadi gue udah mainin leaksnya, kali ini gue mau kasih tahu detailnya seperti apa. Nah, yang pertama, tadi udah gue kasih tahu skillnya tuh minor pentatonic. Gue maininnya dari E minor pentatonic. Leaksnya sendiri sebetulnya motifnya macam-macam sih. Artinya orang bisa memainkannya dengan cepat ataupun lambat gitu. Gue contohin dari awal seperti ini. Jadi dari E minor pentatonic. Pertama kali kita bendingnya dari A ke B. Senar ketiga, fret ke 14, A. Terus senar satu dari E, fret ke 12. Terus senar dua, fret ke 15. Fret ke 12, bending lagi di fret ke 14, senar ketiga. Nah, di sini agak triknya, triknya tuh pickingnya sebenarnya. Kalau gue main alternate picking, pertama kali yang gue mainnya adalah downstroke-nya. Downstroke ke bawah dulu. Up, down, up, down, up, down, up, down, gitu ya. Ya, ini gue sering banget ngeliat banyak gitaris-gitaris kayak Steve Ray Vaughan atau mungkin Eric Clapton atau mungkin Buddy Guy, siapa lagi ya, Johnny Winter, dan banyak lagi gitaris-gitaris lain. Nggak hanya di blues sih, banyak juga di scene rock pun menggunakan licks yang awal tadi. Hanya memang kadang-kadang mereka main repetition cepat atau mungkin mereka ngambil pelan. Macam-macam. Jadi mengekspresikan seperti apa, ya baik lagi, sebenarnya bebas banget. Hanya kalau di leak kali ini, gue repetition 3 kali. Endingnya, skill sequence-nya bisa lo picking ataupun lo slide. Tapi kalau dari gue sih, gue lebih suka yang paling simple seperti itu. Jadi motifnya ataupun licks-nya, pertama adalah pengulangan, repetition. Ulang sekali lagi pelan ya. Dan leaks ini juga menurut gua gampang buat dipakai di berbagai macam progresi juga gitu. Jadi emang harus nyoba sih, kalian nyoba. Dan gua sering banget menggunakan leaks ini di lagu-lagu slang ataupun gua lagi improve ataupun lagi jamming misalnya. Lagi jamming, leaks-leaks seperti ini yang menurut gua paling kena gitu. Artinya
yang paling dikeluar di pikiran gue leaks ataupun leak yang reputation gitu ya. Main reputation. Terus sebetulnya ini kita kan pakai minor pentatonic, E minor pentatonic. Tapi sebenarnya kita bisa juga, lu bisa combine dengan E blues scale. Jadi kalau tadi di bagian endingnya, itu otomatis minor pentatonic, E minor pentatonic. Kalau mau blues seperti ini. Ini bluesnya. Kalau minor pentatonic, kalau bluesnya, jadi itu dia licks-nya. Kalian bisa combine antara minor pentatonic ataupun di blues-nya atau blues scale tadi. Awalnya minor pentatonic repetition dengan pola ya. Gitu. Terus ya ending-nya scale sequence-nya seperti ini. Itu dia lick of the week kali ini, lick blues. Kita bisa menggunakan minor pentatonic ataupun blues scale itu sendiri. Tadi key-nya dari E. Udah gitu, seperti biasa gue juga suka repetition, maka di awal tadi sebetulnya kita main repetition. Gue main repetition dan diakhiri dengan scale sequence dengan pola yang tadi yang gue kasih tahu di awal. Oke, itu dulu dari gue. Sampai ketemu lagi. Jangan lupa subscribe channel gue. Oke, thank you. Peace.